Eʋeviwo nado ʋegbe ʋegba ne ganye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe me ɖe metsɔ mia si fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o. Atikpo menɔ tɔ mezɔ lo nɔviye nyateƒe ye dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me. Eʋevi di via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ nukɔ nye nye kɔmi vi dɔme ve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu he ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi la sɛtia me do ʋegba wu be mi ŋti Míeva ɖo aƒea vɔ ne la vi di be na tɔgbui Charlie. O, efofo li. Ne nya be tɔgbui Charlie akplɔ ma da nɔvia ʋevie wònye le gbedzi la sati woɖe ŋkɔ nɛ be na kɔnfɔnɔtsia. Míaƒe nukpɔlawo miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nu yi ŋue me wozɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge dzoɖa sia dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ ga adre yi ɖe ga enyi. Ke enya mee le ku ɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi me tɔ nenye MOZATO. Nu yiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, lée míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue míeŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi yi ge dzoɖa sia dzoɖa ne ƒo ga adre yi ɖe ga enyi. Akpe na mi, midzi ne mianɔ Eʋenyigba TV-a kpɔm.